Lɛt kɛn caap ɛ tɛmɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La̱t kɛ caap. Ɛ wi̱cdun a te cuŋä. Ɛ wi̱cdun a te cuŋä kɛ ɣöö kɛn dee kɛ ben kɛ gua̱a̱m kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gua̱a̱m ɔ dee kɛ ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö raan mi go̱o̱r ɛ näkdu la bee kɛ duɔ̱ɔ̱m mi ci dɔ̱ŋ ci ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋäc ji̱ dɔ̱ŋ dee ben kɛ jɛ. A kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ wi̱cdun a la te cuŋä gua̱thni diaal. Ɛmäni ɛ wec gat wec dhuɔ̱ɔ̱r ɛ ca kulɛ lɛlä cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cä ruac i̱ yɛn ruɔ̱n kɛɛliw ɛ wi̱cdun ɛ cuŋä. Bidio ni kä ka thi̱n kualɛ kui̱c. Ɛ ruac ni nɛ ka lat ti kualɛ kui̱c lɛ yɛn ka guic i̱ dɔ̱ŋdun a ruac ba. Mëëdan cä ruac ɛlɔ̱ŋ mi ci wä bidio ni kä dee kɔn cä wä yɛn ruɔ̱n kɛɛliw, ruɔ̱n kɛɛliw ta̱rɛ kä thidat. Kɛ ŋa̱c yɛn ɛ ti bikɛ ben. Mal mi gɔaa ŋa̱c yɛn ɛ ti bikɛ ben. A jɛn kuay lɛ jiök ɔ ruɔ̱n kɛɛliw ta̱a̱ kä thidat. Ku bɛ tekɛ cäŋ mi bi kɛ rɔɔdiɛn yuɔ̱ɔ̱t. A kui̱c ɛmɔ a jɛn naan ni kualɛ lar ɣöö la wi̱cdun a la te cuŋä cua raan ni ɛnɛ. Ram mi go̱o̱r lätdu kä duɔ̱ɔ̱r. La bee kɛ taam mi guic i̱ ci dɔ̱ŋ i̱ ci jɛn taam mi dee ben kɛ jɛ. Bɛ yi cu yot bɛ mi lät ɛ bɛ la̱t. A kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ kui̱c ɛmɔ jɔk ɛmɔ kɛɛliw wänɛ ciɛ yɔl wänɛ kui̱ Gaa-jaak ɛ mi kɛ raar. Ɛ wi̱cdun a te cuŋä thi̱n. Ɔ wä tɔ̱ thil lɛl ŋäth. Thilɛ mi ŋa̱thkɛ bi ku ŋäth ɣöö ji̱n min bi luäŋ kɛ lät ni ji̱n. A kui̱c ɛmɔ jɔk yɛ a jɔk mi kɛɛliw wi̱cdun te cuŋä thi̱n. Kɛ ɣöö ko̱r ca ko̱r mi cärɛ kɛ duŋ nyääk mi nyääk naan rɔɔdiɛn. South Sudan dee mi nyääk ji̱kɛ ni rɔ. Thilɛ mi lɛl tɛɛr la ɣöö a tëëkɛ mi la̱tkɛ ku ram mi näk ni ŋak. Ram mi gɔaa Nyalol Peter. Ɛ ram mi rɔɔdɛ gaŋ, ɛ ram mi rɔɔdɛ gaŋ. Kɔn tɛmɛ mi wee te yi̱r ɛ gaŋ ba ji̱ näk. Ba ji̱ bɛ nak piny. Kɔn tɛmɛ thilɛ ram mi lɛl ŋak car. Ɛ jɛn ɣöö mi wee ji̱ jek bɛ ji̱ näk. Ɛ jɛn ci te ro̱o̱ lan ɛ tɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö bi wi̱cdun te cuŋä yɛn ji̱ käny diaal kui̱c ɛ jɔk mi kɛɛliw. Jɔk ɛmɔ kɛɛliw go̱o̱rɛ ɣöö wi̱cdun te cuŋä thi̱n. Tëëkɛ ta̱a̱ ruk ka tiɛɛc lät kɛn ŋäni. Kui̱c kɛn ɛ dee kɛn dee naŋ ɛ kui̱c ɛmɔ ɛ wi̱cdun a te cuŋä. Ɛ nyɛɛr. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ dee la̱r yɛ. Min dɔ̱diɛn, Gambɛlɛ Ethiopia. Ji̱ Gambɛlɛ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ, yɛn pa̱nykun, kɛ yɛn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn nɛy ti ŋuan yɛn wäri Gambɛl. Ala, ɛ nɛy ti kua̱r refugee kä palä. Refugee kä palä. Refugee kɛ refugee. Wänä kɛn kɛ UN. Ala yɛn Nuäär Ethiopia, kɛ ɣöö tëëkɛ Nuäär Ethiopia kɛ Nuäär South Sudan, mi marum ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Yɛn Nuäär Ethiopia ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ŋuan mi di̱i̱t cäŋɛ ni ɛn bär ley yɛn kɛ ŋuan ni kä ti nyi ŋuan. Ɛn tɛmɛ, cɛ jɔɔc ɛ ɣöö bär bikɛ nyi̱i̱th. Cɛ jɔɔc bär bikɛ nyi̱i̱th, kä mi bi bär nyi̱i̱th kɛ jɛ, ɛ duundun. Ɛ duundun, kɛ ɣöö di, mi bär näk kɛn ciɛ muɔɔrikun kä yɛn yɛn wa mät kɛ kɛ. Ala rat dee diɛ la wa ɔɔr ni bär. A cäŋ ca Nuääri näk. Bi wä ɣɔr bär kiɛ bi wä lar ɣöö kumɛ kumɛ kä nakä na kä bär yɔ duec kɛn mac kɛ cäŋ däär a tɛny. Kä thim mi lel kɛ kɛ ama dee ben a lel kɛ Nuäär mɔ ɣän kä ca lel bär a leŋu. Wec gua̱a̱r ɣän mi dee yɛ ku thiec yɛn diaal yɛn ti kɔn ɛ yɛn kɛ yɛn ti ruɔ̱n Ethiopia. Mi la del ma la lel kɛ Nuäär ba Nuäär ben jiök bi kumɛ nɛmɛ lɛl ɔ kä ci kumɛ thim mi la lel ɛ bär ɔ cäŋ ɛ dan bokä ni bokä ni hotel kɛ buɔm ni. Cikɛ nyieny kɛ dec. Ala yɛn cia rɔ jäk ɣöö Ethiopia ciɛ wecdun ɣä, mi cia jäk ciɛ wecdun guɔyɛ rɔ thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn ɛ täämɛ cäŋ yɛn ciɛ nɛy ti ci ma jiök wec. Cäŋ yɛn a nɛy ti ci ma jiök wec. Kɛ ɣöö mi ŋäc yɛn ɛ puc nɛmɛ ɛ wecdä. Cäŋ ɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ a bi̱i̱dɛ i̱ yɔ̱a̱n mac. Kɛ ɣöö di ŋäc ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ɛ jɛn ku bär kɛ la duec mac kɛ jɛ, kɛ ɣöö bär ŋäc kɛ nɛn ɛmɛ ɛ wecdä. Ri ɛn ma di̱i̱t ɛ dee wä di̱i̱t ni jɛn puɔ̱nydun ɛ kä cɛ di̱i̱t kä bär. Ba bär ɛ päl kɛ ti jiäk ti lät kɛn kɛ bikɛ nyieny kɛ dec ɛ bikɛ dec ɛ näk. Yɛn bia bä dual i̱ yɔ tëë mi bi kumɛ yɛ lɛl, ŋu bi kumɛ yɛ lɛl. Cikɛ yɛn Ethiopia ni la thuɔ̱k, ci raan cuɔ̱ɔ̱n ɛ dee lat. Mi wi̱i̱ ɛn tɛ̈rɛ kä South Sudan ciɛ duŋ cuŋä. Mi diaarɛ kä South Sudan ɛ tɛmɛ nyiey na bo̱o̱ŋ na rɛn nhiali kä bo̱o̱ŋ na näk na rɔ kɛ däbam ni ciɛ duŋ kä ɣöö bi raan cuɔ̱ɔ̱n ɛ lat. A täämɛ guic yɛn ɛ Malakal ɛnan ɛ wä ji̱ keny kɛ tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ. Guic yɛn ɛ dee tɛɛt ɛ ku laar a täämɛ kiɛ dee ja̱ŋ ɛ laar a täämɛ i̱ lo̱k ɛ nuääri kä Malakal. I̱ bia jiɛn gua̱a̱mɛ kä bia jiɛn gua̱a̱m dee nɛ jiɛn ci ni kɛ dee thuk ɛ näk. Kɔn ji̱ South Sudan a kua̱c wec ɛ ciɛ kɛ wec ɛ ciɛ mɛ dee Gambɛl nyuak yɛn ɛ kɛ bär kɛ Majaŋni kɛ ŋuni. Malakal nyuak nɛ kɛ tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ kɛ cayni. A täämɛ dee kɛn kuɔ la̱r dee kɛn ɛ jiök nɛnɛ i̱ wec i̱ cia bi lɛt gua̱a̱m ɔ, i̱ cia bi lɛt gua̱a̱m ɔ dee rɔ luɔt kɛ, dee rɔ luɔt kɛ. Dee rɔ luɔt kɛ dee kɛn nɛ jiök i̱ gua̱a̱m ɔ cia bi cieŋ thi̱n dee kɛn lat kɛ duɔ̱ɔ̱m mi jek kɛn ɛ ni kä dee rɔ luɔt kɛ. Kodi ko state ɛ wec nɛɛni diaal. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi ɛ lat wi̱i̱dun näk ji̱ kiɛ näk raan bi ɛ näk. Ala mun ala state kɛ liw mun ɛ duŋ nɛɛni diaal ciɛ duŋ ran. Bia rɔɔdun luɔ̱r kɛ bär. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ tɛ̈wɛ ci Makɔt ca moc kɛ ta̱a̱ rɔ̱thɛ. Ca moc kɛ ta̱a̱ rɔ̱thɛ. Ko ɛ wa ba kuany ni Gat Kɔŋ Diw. Gat Kɔŋ Diw mi la bär mi wä ja̱l kɛ bär kɛɛl. Ba kulɛ kuɔk ciɛ rɛŋ. Gat Kɔŋ Diw kɛɛl i̱ ruac South Sudan ni. Nɛmɛ ɛn jäl kɛ bär kɛɛl ni mi jäl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl i̱ dee kɛn a kulɛ ruac di kɛn Gat Kɔŋ Diw. Ɛn kumɛ Ethiopia mi cɛ jek nyieny yɛn kä ji̱n an Ethiopia cieŋ bi wä rɛɛ ruɔ̱ɔ̱p di, wä rɛɛ ruɔ̱ɔ̱p di nyieny kɛ jɛ. A derɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bia bɛ lat a ɣöö mi tɛɛr yɛn ɛ lɛ ŋuɔ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bia ruac. Kodi lat in cuɔ̱ɔ̱ŋdu raan lɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu a tɛɛrɛ kä bär dee yɛn nyieny kɛ kɛ ko̱r in ko̱r. Dee yɛn wuɔɔr a lɛn wä kɛ bär mi la cual wä wuɔɔr bi te thi̱n dee yɛn a lɛn wä kɛ bär kuɔ bär duni yɛn a nyieth. Bia i̱ tëët kulɛ wä jäkni. Ala i̱ kililun bia wä jäk wi̱nith. Al mi gɔaa. Ala ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia. Bär ci kɛn yɛ dhɔl. Ca yɛ dhɔl ɛ kɛn. Mi ciakɛ bi nyuɔ̱th ɣöö dɛmɛ kɔn kɛ kɔn ji̱ wec ɛmɛ Ethiopia ɛmɛ. Bia nyuurun bɛ bɛ ji̱ bɛc. Ala mɛɛdan mëë ci kɛn ɛ kɔn ɣɔn. Ci kɛn ɛ ɣɔn ɛ kui̱ tiɛɛr gool ɛmɔ, a kööbä tiɛɛr gool. Ci kɛn ɛ ɣɔn thi̱n mɛɛdan. Ɛ ɣɔn kä kööbä ni mi la kööbä South Sudan. Ci kɛn ɛ ɣɔn thi̱n. Jɛn ɛ kulɛ te diit kɔn ɛ yɛn ka cɔŋ ɛ tɛmɛ. Mëë ca nyuɔ̱th kɛ ɣöö ɛ wec ɛmɛ ɛ wecda. Ci kɛn ɛ dee nyɔk ŋuɛ̈n tɛmɛ. Ci kɛn ɛ dee nyɔk ŋuɛ̈n tɛmɛ. Kan, ala kan ɛ da̱a̱n thieekä kɛn ɛ jiöör. Thieekä kɛn ɛ jiöör. Kä cikɛ dee mɛ jiɛɛn ɛ tɛmɛ wä kɛn ɛ dua̱ny ma ji̱ tëë nɛy dee bi jiɛɛn ɛ kan. Gua̱a̱th dee jiöör cop. Puɔ̱nydɛ jiöör dee ɛ cop. Puɔ̱nydɛ jiöör dee ɛ mac, dee ɛ dɔw ŋuɔ̱c, dee ɛ waaŋ. Ci ji̱ jiöör kɔn ɛ dee mɛ kac ɛ tɛmɛ kan ɛmɔ, tɛmɛ kɛn ɛ tiɛɛr gool kɛn ɛ ŋut ɛ kɛɛl. I̱ go̱o̱n ɛ ɣöö bia jiɛɛn thi̱n ɛ bi kɛn mac duee mi kɛn mac yɔ̱r kɛ rɛɛ diɔ̱ɔ̱r di. Dee ɛ cop, dee ɛ jiöör dee ɛ waaŋ. Jiöör dee ɛ waaŋ ɛ bia tol ɛ nɛn. Gar ŋu jak yɔr wä ja yak kɛ bär ti thil luɔt ɛ gar. Cɛ ŋua̱a̱ŋ a ci Makɔt, ci ji̱ kɛ cuuc, ciɛ rɛŋ ji̱ kɛ cuuc, cɛ ŋua̱a̱ŋ a cɛ kɛ dhal. Kä ciɛ rɛŋ bä min cä kulɛ pay bɛ liŋ bä, a wa ciɛ ɣöö tëë mi cikɛ dhal, a wa ci ta̱a̱ rɔth a ben rɛydiɛn. Ci thiath ɛ cop rɛydiɛn, la kuɔkä kä Gat Kɔaŋ Diw, mi bär, mi jäl kɛ bär kɛɛl, mi ci jäl kɛ ciɛ rɛŋ kɛɛl. Ala ɣän ɣän ɛ ɣän guic yɛn ɣän wun mi di̱i̱t. Cä di̱t cä gua̱a̱th naath cop. Thilɛ gua̱a̱th dädiɛn, thilɛ di̱t dädiɛn mi a jɔ̱ɔ̱r kä. Ala ɣöö bi dɔŋ ni ɣän ɛ tɛmɛ kɛ gua̱a̱th wä ben thilɛ di̱t mi dädiɛn mi a jɔ̱ɔ̱r. Mi la̱rä yɛ duɔ̱ɔ̱r. La̱rä yɛ duɔ̱ɔ̱r la ram mi di̱i̱t. Gua̱a̱th guic yɛn a thi̱n ɛ thilɛ di̱t mi a jɔ̱ɔ̱r. Ɛ dɔŋ ɛ tɛmɛ wän ɣän thi̱n ɛ. Mi la wa dɔŋ mi bi ku wä dɔŋ mar wa yala. Jɛn kuɔlɛ wä thi̱n ɛ. Cu gua̱a̱th raan naath ɛ lär duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ala mɛ lät kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Canɛ tharɛ bi jek. Canɛ tharɛ bi jek. Kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ jek kä South Sudan cikɛ wä mat kɛ ji̱ tɛɛr näk kɛ na. Bi ti̱ti̱ jek kä Ethiopia cikɛ wä mat kɛ bär näk kɛ na kɛɛl kɛ bär. Ɛn ɛmɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Ala wä thilɛ kui̱c mi ci nuɔ̱ɔ̱r dee mɛr wä thi̱n yɔn ni kui̱c ciɛ ta̱a̱n bä bi nuɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ciɛ ta̱a̱n ɛ wa ca lo̱k ɛ Kuoth ëë wa ci Kuoth ɛ juɔc ni wal bi nuɔ̱ɔ̱r jek tëë kui̱dɛ. Thilɛ kui̱c mi ci nuɔ̱ɔ̱r dee mɛ jek thi̱n ɛ yäŋ ɛ kui̱c ciɛ ta̱a̱n ɛ jek ɛ nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ala ɣöö ɣän mi laarä jɛ wuni bi kɔn luɔ̱ŋ ɣöö banɛ rɔ näk mi ci kɔn rɔ bi näk kärɔ. A bi kɔn a nyieny, a bi kɔn a ŋuŋ ŋak kɛnɛ nɛɛkɛ banɛ kɛ nyieny nɛmɛ ci kɔn luɔt bi jek. A laarä jɛ wec gua̱a̱r. Kɛnɛ ti̱i̱t ya kɔn mi kɔn kɛ bi näk, bi kɔn ŋa näk rɛydan. Nɔmɔ ci kɔn luɔt bi mɛ jek dhɔran ɛmɛ ba dhɔr mi jiääk ɛmäni guur wa. Kɛ ɣöö ci ram mi jäl kɛ gua̱n tɛɛr cɛ dee wa bëë rɛydun kä wëë kä gua̱n tɛɛr gaar ciamɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛnɔmɔ. Ɛ dɔɔr mi ni̱ni̱ kulɛ tekɛ kɔn kɛ kɔn ɛ di dɔ̱a̱r ti dɔɔr an pek ɛ weneth kɔn ɛ di yual ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Gat dee ram mi gua̱n tɛɛr mi ŋäc ji̱ puc ila wëë kä gua̱n tɛɛr kä ji̱n inɛn ɛ dämaar. Gat jam a liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ciɛ cäm nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ. Tëë do̱r mi däl ɛ cäp. Ɛn täämɛ ɛ ku kɔn kɛ support bä kɛnɛ di ku ji̱ tɛɛr rɛ support di thuk kɔn kɛ näk ɛ ku kɔn kɛ lɛ support bä. Ɛ ruac kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kɛ ruac kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi nhɔkɛ nuɔ̱ɔ̱r dee kɔ ja̱l kɛ ji̱ tɛɛr kɛɛl thuk nuɔ̱ɔ̱ri kar. Kɛ ci wä kɔn nyan ɛ thil luɔt nu kɛ ɣän thil luɔt dee da̱a̱n ɛmɛ mɛ ci kɔn käm ni mi jɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. La do̱r banɛ jɛ la nhiam banɛ ram mi yär jɛ banɛ jɛ nyuɔ̱th jɛ. Nɛmɛ jɛn dhɔl ɛ kɔn. A ɣöö canɛ do̱r lath jɔk, canɛ do̱r lath jɔk, canɛ lath ni in tuɛth ni kɔn nhiam. Ken kɔn in tuɛth wec nuɔ̱ɔ̱n in tuɛth ken kɔn lath nhiam kɔn diaal. Mi canɛ nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam ala gɔ̱a̱rä ni ciaŋɛ mi canɛ jɛ lath nhiam kɔn diaal. Täämɛ ca kɔn dee yak ɛnɛ ɛ ti. Gat tëë ram mi ku gua̱n tɛɛr wu gaŋ mi deri päl ɛ yɔ̱ŋ ɛ muɔɔr ɛ ni muɔɔr ɛ muɔɔr. Mi jɛn ɛ gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr gat deri ɛ päl. Kui̱ lɛ päl ŋu kä gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr wu kä la bee kɛɛl kɛ jɛ bɛ ji̱ bɛ näk. What is the difference ram ɛ gua̱n tɛɛr ɛ näk ji̱ yɛn ɛ gat kɔn pɛl kɔn ɛ la thuɔ̱k. Pɛl kɔn ɛ puc ɛ puc ɛ puc. Mëë ni rɔ̱dan thiec ram rɔ thiec kä rɔadɛ thiec ni rɔ kɔn diaal kɔn diaal rɛy lɔɔkä mäni pen ben tiw mäni ŋa̱t di thiec ni rɔ̱dan kɔn pɛl kɔn. Bi diw kɔn ɛ leŋu. Kä kɛlɛ kɛn ɛ bän tɛmɛ bi kɛn cieŋ waŋ kä kɛ gaat kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ pa̱nykiɛn ɛ kɛlɛ cieŋ ɛ waŋ tɔ kä kɛn bi gaat juɔc dɔɔrɔ ɛ kɛn bi na näk tɔ kä kɛn gaat ɛ ŋäc kɔn ɛ pa̱nykiɛn mi ku kɔn ɛ la diw ɛ leŋu. Raan bä wä mat kɛ bär. Bi yɛr ɛ päl i̱ dämandan. Bi nɛ wä mat kɛ ja̱ŋ ɛ dämandan. Bi nɛ wä mat kɛ tɛɛt ɛ dämandan. Bi nɛ wä mat kɛ murɛli. Kɛri ɛ dämandan. Kiɛ nyimandan dee kula nyimandan di kiɛ dämandan di. Nhɔkɔ kɔn ram ɛmɔ. Nhɔkɔ kɔn mi nhɔkɔ kɔn. Cɛ dee ciek ɛ kɔn ɛ ti lo̱k mi jiääk mi däk cieŋä derɛ wä mat kɛ kɛ. Ala ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ canɛ luɔtdɛ bä mɛ jäk. Banɛ luɔtdɛ jäk ɛ canɛ kɛ lɛy go̱lä kɛnɛ ɛ tɔ̱. Mi cɛ rɔ jäk ɛ ba̱r a la cua wä rɛy bär ga̱r a ci lɛ la luny jɔk ala Nuɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ rɔ jäk ɛ ja̱ŋ a cua wä a te dhar kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Mi cɛ rɔ jäk ɛ jäpɛ a kua te rɛy jäpɛ ga̱r. Mi cɛ rɔ jäk ɛ ram tɛt a kua te rɛy tɛt. Inɔnɔ kua cɛ jäk ɛ ram yɛ thi̱n a kua ŋok ɛ kui̱ mi ga̱r. Kɛ ɣöö täämɛ nyin kɔn diaal naŋ kɛ, nyin kɔn diaal naŋ kɛ kɛ ɣöö ni ɛ cäŋ lät kɔn duɔ̱ɔ̱r bi raam kɛl bɛ jiɛɛn bɛ yɔ̱a̱t kɛ ɣöö tekɛ rɛydan. Mëë guic yɛn cäŋ ɛ kä Kuac Lual Thuan, ko̱r Kuac Lual Thuan ɛ dan nɛy tëë kɔn tëë wä la witness tëë kɔn kɛ gaat Kuac Lual Thuan. Kän täämɛ lɛ yɛn ŋa päl ɔ, mɔ lɛ yɛn ŋa päl ɔ, cäŋ wa yɛ wä yɛn ɛ kɛn bi wa witness ni kun ɔ, mɔ lɛ yɛn ɛ kula päl ɔ. Kä cia tekɛ lesson wec mi cɔal i̱ Kuac Lual Thuan. Cia tekɛ lesson mi gɔaa mi cia nɛn ɛ ɣöö mi wä yɛn ɛ päl ɔ kɛn bi wa witness ni run kɛ näkdu. Mal mi gɔaa rɔ nyarɛ, mal mi gɔaa. Kucä pälɛ täämɛ run ɛ jɛ ram ɛ bi wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr ɛ latdɛ jɛ ɛ jɛn ji̱n ŋak lɛl nɛmɛ. Kui̱ lɛ pal ŋu kä run ɛ jɛn bi wä riɛk dumɔ. Ciɛ mëë cia jɛ nɛn ɛ Kuac Lual Thuan. Kɛ ti wä Puɔt Ka̱a̱ŋ näk ɛ täämɛ ba mi wa wä ŋot ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ gaan mani. Yɛ ŋuac ca̱ri rɔ bä. Gat wec lam. Duɔ̱ɔ̱p lam. Kɛn gaat diaal. Nɛ di bikɛ näk ɛ tɛ cikɛ näk ja̱ŋ näk ɛ nuɔ̱ɔ̱r bikɛ näk nuɔ̱ɔ̱r mi wä kɛ wä li̱w. Mi tëë mi wä kɛ riaw cikɛ riaw ja̱ŋ. Riaw kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ wä witness ni thilɛ ja̱ŋ mi la witness. Ja̱ŋ mi la witness derɛ jiäkni kä tëë kɔn yakä juɔc dɔɔr kɛn diaal. Ni ti la witness ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal canɛ kɛ ŋa̱c bä canɛ kɛ nɛn canɛ ciööt kiɛ liŋ ŋäc nɛy ti pua̱nykiɛn. Kɛ gaat cieŋ kɛ kɔkɛɛr. Mɛ kukɛ la päl mɔ kä kɛn run ɛ kɛn bi kulɛ wä yiɛn tɔ kä kɛn bi wä näk run. Kä mi ciɛ jäk ɛ ta̱wɛ näk ni jɛ kɛn ji̱n ni gɔ̱ gɔany run näkɛ. La kɔc lɔcdan ɛmɛ, wuni cɛ thilɛ, cɛ kɔn mi naŋ gua̱a̱m mi di̱i̱t bɛ riaw ni kɔn ciɛ mɔ riaw kɔn tɛmɛ. Ni cäŋ ɛ dan wut yal kuëën ya lɛw kɛnɛ ta̱a̱ dɔɔr ɛ kɛn tëë wä na lor ɛ ruɔ̱ɔ̱p kä cäŋ ɛ dan kä kööp ɛ pal kɛ ni kɛ ca kɛ jɛk, ca kɛ jɛk, ca kɛ jiök wiaa i̱ pal kɛ ni, pal kɛ kä ŋu. Ci yɛn ta̱a̱ dɔɔr duŋ ci yɛn ɛ näk ɛ ni täämɛ cɛ dee wä ruac ɛ ruac ɛ dan. Mëë duŋ cia näk ɛ cäŋ ɛ dan kɛ ɣöö cia kɛ go̱l kɛn diaal pal kɛ ni kɛ ŋäcnɛ cia kɛ päl. Duŋ cia näk ɛ ta̱a̱ dɔɔr ni cɛ dee wä ruac kɛ ruac ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ dan rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Yɛn Nuääri diaal ciɛ rɛŋ cuarɛ kɛ bɛl. Ciɛ rɛŋ mi cikɛ jiɛn ma kɔɔr cuarɛ kɛ bɛl. Ciɛ rɛŋ cikɛ cuuc kärɔɔdiɛn. Ciɛ rɛŋ cakɛ pal ko̱r kä ma kɔɔr. Thil ram luɔ̱kɛ. Ɛ dee ku ɣöö ciɛ rɛŋ kua thuk ni kɛ thuɔ̱k kɛ ɛ bär ti la bäni ciaŋ, ti la bäni ciaŋ, ti la bäni ciaŋ. Ba ram kɛl näk ɛ walɛ i̱ muɔlä pa jiɔk bikɛ rɔ nyɔk ben ba rat diɛn nyɔk näk, bikɛ rɔ nyɔk ben bikɛ rat diɛn nyɔk näk. Ɣöö dee ciɛ rɛŋ kulɛ thuk kä yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn i̱ bit yɛn ɛ lik. Ɛŋa cɛ bi jek ɔ? Ɛŋa cɛ bi jek ɔ? Ma dee gaŋ a ciɛ rɛŋ kä rɔɔdiɛn ɛ leŋu. Ma ɛŋa cɛ bi jek ɔ ɛn duŋ bär? Mi dee thuuk ni ciɛ rɛŋ kä rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Kä te ni diaal ŋäc kɛn ɛ riɛk ɛmɛ, ɛ riɛk mi go̱o̱ri Nuäär kä ɛ liw. Yɛn ciɛ rɛŋ thilɛ duer mi cia la̱t. Gɔaa ni ɣöö cia rɔ woc. Bi bɛcdɛ jek nɛy diaal ci bi bɛcdɛ bi jek ciɛ rɛŋ. Kɛ ɣöö cia kui̱dun cia la̱t. Ko̱r ɛ tuɔɔk yɛn ɛn nɛy. Ko̱r ɛ tuɔɔk yɛn ɛn nɛy yɛn ciɛ rɛŋ. Duŋ ci nɛy diaal ben kä Makɔɔt ca ŋuɛ̈ni ti ŋuan ca kɛ nööŋ, ca kɛ nööŋ, ca bä la̱th kä Makɔɔt. Makɔɔt thilɛ ram mi dee ɛ wac. Mi te kɔn kɛ ja̱l kɛɛl, te kɔn kɛ unity, te kɔn kɛ mat. Dee ŋuɛ̈ni ti ŋuan dee kɛ nööŋ, dee kɛ nööŋ, dee kɛ nööŋ, dee wä ja̱ tekɛ Makɔɔt. Kɛ ciɛ rɛŋ kɛɛl mi ci ko̱r ben dee ka ji̱k kä ci kɔn ɛ lɛt. Dee wä dee ciɛ rɛŋ thuk ɛ näk ɛ bär. Kumɛ mɔ la kumɛ mɔ dha̱a̱r thim mi lätdɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛn kɛn ruec kä ŋa̱t thuɔ̱k ɛ ciɛ rɛŋ ɛ näk ni ɛn gua̱a̱mɛ thim mi lär kɛn ɛ bär. Ɛŋu ca polith no̱o̱ŋ kä Makɔɔt mɔ lat kɛn thuɔ̱k kä Ethiopia, lat kɛn ganun ɔ kä wi̱c cual Ethiopia Gambɛlɛ. Ɛŋu ca Makɔɔt moc kɛ polith mi bi ti thi̱n ɔ? Yɛn ciɛ rɛŋ gɔaa ni ɣöö cia rɔ woc. Mat rɔ rɛy naath. Ca bi thuŋ yɛ kɛ rɔɔdun. Ma bi nɛy diaal jek kɛ kui̱ bärɔ bɛ nɛy diaal jek, ca bi jek, ca bi a riɛkdun kɛ rɔ yɛn ciɛ rɛŋ. Kɛn ti wen mi kä Gambɛlɛ. Cam kɛn ni in jerɛ ni kɛn kɔaŋ kɛ bär kɛ mɔŋ ni kɛn kɛ bär wa mi thuɔ̱k kɛ na gua̱a̱. Wä ciek kɛ naan kɛ mi näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä ram mi näk na jɛ ciek kɛ naan. Wä ciek kɛ naan mëë tuɔk kɛ ben mëë naan cärɛ mi ram mi gɔaa. Lakin ci siasa bär cɛ wä pɛn ŋäcɛ ɣöö tëëkɛ nyin bär ti mackɛ. Wec naan jɛ la state yɛn bia state yɛn kulɛ wä jiäŋ. Wiaa kä a bi jiök ɛ jɛ muɔ̱ny ni kɛ kilil a gɔl ɛ kɔn wääri. A wä yɛn, ɛ yɛn ji̱ Ethiopia dhal kɛ yɛ go̱o̱ny. Duŋ kunɛ lɛ ri̱t ti nɛnɛ kunɛ lɛ ri̱t kulɛ ben kɔn ji̱ Sudan thi̱n ɛ täämɛ. Ciɛ dee moc kɛ pek mi la wut yal wä kuɔ̱nyɛ wä nɛnɛ. I̱ muɔ̱nyɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ pek dee nɛ moc kɛ pek kɛ gua̱a̱t tɔt. Kar duŋ a kɛn kɔn ɛ ri pi̱i̱th kä Sudan kulɛ ben thi̱n tɔ. Dee nɛ moc kɛ pek cäŋɛ ni gua̱a̱t tɔt ciɛ dee tim. Ko yɛn dhal kɛ yɛ siasa. Dhal kɛ yɛ siasa, ŋa̱cɛ jɛ, ŋa̱cɛ jɛ ni gɔaa dhal kɛ yɛ siasa. Kä ka bi din yio̱k ɛ jɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ lɛ kilil a gɔlä kɔn wääri, anɛ ku tekɛ kilil a gɔlä. Ruacɛ mɔ dee yɛn ɛ la condition. Dee yɛn ɛ jiök a bi ɛ bɛ nɛn bɛ lɛt bärɛ. Mi jɛn ɛnɔ, muɔ̱ɔ̱n ɛ kilil a gɔlä, nuɔ̱ɔ̱r thun ba jakä kilil. Dee yɛn ɛ lɛl ɛ la go̱o̱ny pac, dee yɛn ɛ lɛl ɛ la go̱o̱ny ɣöö jiɛn kumɛ Ethiopia. Kɔn kɛ bär ci nɛy rɔ bi mɛ liŋ. Ci nɛy rɔ bi mɛ liŋ. Kɛn da̱a̱n kɔn ŋuan ni nɛy ɛlɔ̱ŋ, kɔn majority, kɛn ti̱ti̱ kɛn da̱ŋ ŋuan ti yɛ kä ku te kɛɛl. Kɔn muɔ̱ɔ̱n ɛ kilil a kɔn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Muɔ̱ɔ̱n ɛ kilil a gɔlä. Kɛn na ŋuan ba dee yɛn a yo̱ ba̱ny Gambɛla dee kililun dee wä la̱th kɛ nuɔ̱ɔ̱thun. Dee yɛn a kɛ kililun gɔlä. Dee yɛn a kɛ ɛrpuɔnikun. Riɛn nhialun jiɛn a wi̱n mi bɛ cop wi̱n mi dee la̱n ɛrpuɔnikun. Thilɛ mi dee yɛn a mat kɛ. Dee yɛn jiɛn a kumɛ dun cäŋ bä yɛn ŋɛɛr ɛ diɛn a la̱th thil mi dee kɛn a la̱th. Ciakɛ luäŋ a go̱ny bä kɛn tɔ̱tɔ̱. Yɛn jiökɛ a bi muɔckɛ nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ tekɛ kilil a go̱lä kɛ ɣöö kɔn luäŋ nɛ kilil kɔn ŋuan nɛ ɛlɔ̱ŋ. Tɔ̱ni jɛn ciötdɛ nɛn state cualɛ kililu da̱a̱ ciɛn bi jam kɛ thok mi kuäcä. Ɛn ni jɛn ciötdɛ ɛn state kilil. Gar, dee yɛn bär, dee yɛn bär pal nyieth inɔ gar. Bär, dee yɛn pal nyieth inɔ, bär, tin bär. Ti cualɛ Anyuak. Dee yɛn pal nyieth inɔ, puc gari. Ɛ bikɛ nyieth kɛ nyieth ɛmɔ puc gari. Nuɔri. Dunun ɛ thok. Ala ɣöö stage ɛ wä kɔn thi̱n ken gua̱ndɔɔŋni kɔn mɛ te thi̱n. Stage ɛ wä kɔn thi̱n kɔn Nuääri tɛmɛ ken gua̱ndɔɔŋni kɔn ken kɛ mɛ cop thi̱n. Ken mɛ thieek kɛ kɛ. Ala ɣöö tëëkɛ lɛt ɛmɔ. Cɛ duel wä to̱l, duel cɛ wä to̱l. A duel la wee nɛnɛ teni la guiyɛ ni ɣöö ciek kɛ jɛn te cieŋ ɔ. Cieŋ la cärɛ mi thilɛ wut. Jɛn mɛ cɛ ben inɛ cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cieŋ la thilɛ wut cɛ yo̱o̱ ben. Mi na wä tɔ̱ɔ̱c cuɔ duel to̱l. Tëë wut mi ci ben mi te duel. Mi wä wut ɛ kulɛ wä yɔ̱ɔ̱t kɛ yɔ̱a̱t in di̱i̱t kɛ kɛɛt. Cu kulɛ wä mac ni ciek. Cu wä mac ni ciek. Cɛ liŋ, cɛ wä cuɔ̱ŋ ni raar. Cɛ wä yec. Ka ken wut yɔ̱a̱t gar. Ka tɔ̱ yɔ̱t ci rɛk yɔ̱t wut gar kä cɛ wä mac ala ciek. Cɛ wi̱cdɛ ku yic, cɛ wä duel ɛmɛ la te ni ciek thi̱n i̱ ciaŋ. Kä yɔ̱t ɛ ca yɔ̱t ɛmɛ gar ciɛ yɔ̱t ciek. Kä raan mi, ɛn mi ca yɔ̱t kɛ yɔ̱t ɛ bɛc bɛc ɛ di̱i̱t ɛmɛ cuɔ mac ni ciek. Wä nɔmɔ täämɛ wi̱cdɛ gɛy that. Raan ca yɔ̱t ɛ wut ɛ bɛc kä cuɔ mac ni ciek. Cɛ wi̱cdɛ ca kulɛ kämu. Yɔ̱t ɛ wut cuɔ mac ni ciek. Ɛŋu latdä yɛ kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu latdä yɛ kɛ jɛ mɔ? Latdä yɛ kɛ ɣöö kɛ gaar Ethiopia mɔ ruac kɛ la kɛ ruac cärä kɛ wuni. Mi nɛɛni kɛ ruac kɛ tɛmɛ kɛ gaari diaal ni kɔn ni ŋa̱c jɛ la kɛ ruac cärä kɛ wuni. Kä yɔm mi ci wä wi̱i̱ jɛ guic inɛnɛ dee wä cärä kɛ mac mɔ. Mi ci wä wi̱i̱ jɛ guic ɛ tharɛ kɛɛliw ɛ biɛ wä jiök cärä kɛ mac mɔ. Kä lɛt ɛ wä. Gaat gua̱a̱r kɛ yɛn bɛɛr wi̱i̱k kä siasa. Politic kɛ yɛn bɛɛr wi̱i̱k thilɛ yɛ siasa mi ŋäc yɛnɛ. Ba la̱r yɛ jɔɔc. Thilɛ nɛy ti ŋuan yɛ ti kɔn i̱ dee joc ɛ bäär ti tɔt ti ciɛ ti kɔn kɛ siasa. Cɛ ŋɔaŋ ya kumɛ ca naŋ te dee dun. Ɛ yak kɛ yɛ kɛ jɛ yɛn majority. Ala yɛnɛ cia rɔɔdun bia cualɛ kɔn ji̱ Ethiopia thɛɛkit. Bia luaŋ in te kä Ethiopia bia dhil yi̱k luäŋ. Bia dhil yi̱k lër ala gaat wec. Cia bi lät te yɛn ɛ ŋuaŋ ŋuaŋ dual yɛn, dual yɛn, dual yɛn kɛ bär wala dual yɛn kɛ Abiy. Ŋa dual yɛn kɛ jɛ? Cia South Sudan guic nyieny kɛ nak ria̱th nhial, bok kɛ kɛ ria̱th nhial ni nak kɛ däbam ni nak kɛ kɛ ŋu. A ɣöö ɛ jɛn i̱ ɛ wecdä, wecdä nɛmɛ ŋa bä palä ba a näk thi̱n kä bä ruac cuɔ̱ɔ̱n a la thi̱n. Yɛn gaat Ethiopia ti la lɔcdiɛn ɛ dɔɔŋ wuni cuar lo̱ckun bi tul baaŋ thɛɛkit. Cuar lo̱ckun dɔaaŋ thɛɛkit. Nɛmɛ go̱o̱r ɛ la̱t. Ca yɛ joc ɛ wi̱c jiök ilɛ already. Wi̱c jiök ilɛ cɛ yɛ joc yɛn gaat te ri̱cni wi̱c jiök ilɛ den guɛcä ti la ruac. Ikɛ yɛn gaat Ethiopia. Ca yɛ joc ɛ wi̱c jiök ilɛ. La̱tdɛ duɔ̱ɔ̱r, la̱tdɛ duɔ̱ɔ̱r from now. La̱tdɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɛn täämɛ mɛ ci Itɛŋ päl ɔ kä cɛ Makɔt päl. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ja wä mi ɣöö nhöni ɛn siasa nɔmɔ. Siasa mi la̱t kɛ jɛ tet. Ja rɛy, ja ni ɛ rɛy ɣöö päthä kä Gambɛlɛ. Ɛn siasa nɔmɔ cä te gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Siasa mi joc tɔ̱, mi yɛr tɔ̱ diaal ɔ tɔ̱. Malɛ kɔɔrɛ jek. Ŋäc yɛn ŋu yak te dɔɔr ala dee ni dɔɔr kä ŋäc yɛn rɛk yɛn Ethiopia kä tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr ma wä te bäär dɔɔr kä thil mi lel kɛ ma te bäär dɔɔr kä thil mi lel kɛ ŋu dee yɛ lel ŋu. Nyieni yɛn a bäär ci nyieni yɛn a kumɛ Ethiopia mi nyieni te yɛn dɔɔr kɛ ko̱r bär dee yɛn a dɔɔr kä dee yɛn nyieni kɛ kä thil ram dee yɛ lel duɔɔr kɛ wä nyieni community yɛn a community. Anyway, Ɛ jɛ ɛnɔ yɛn wuni latdɛ duɔ̱ɔ̱r, latdɛ duɔ̱ɔ̱r, latdɛ duɔ̱ɔ̱r, latdɛ duɔ̱ɔ̱r cuarɛ la dɔaŋ ni lo̱ckun ɛn gat Ethiopia thɛɛkit thɛɛkit. Raan ciɛ rɛŋ ci bɛl. Raan ciɛ rɛŋ ci bɛl cu thok du lɛp i̱ ciɛ rɛŋ. Duŋ ji̱n wut ka̱n diri mi la la̱t kɛ wut la̱t. Mal mi gɔaa. Raan mi thok dɛ lɛp i̱ ciɛ rɛŋni thuɔ̱k kɛ näk kɛ run. Mi ji̱n wut diri ti thi̱n diri a wut diri wä ko̱r kɛ ciɛ rɛŋ kɛ. Bia kula dɛl kɛ ni na iŋu ci jiɛn gua̱a̱mɛ ɣɔ̱ kä na̱kɛ jɛ kä ci ti thi̱n kä thöm ilɛɛli. Ci nɛ di kulɛ li̱w kä ciɛ rɛŋ ɛ tɛ ciɛ rɛŋ ci nɛ di kulɛ thuk kä kɛn tɛmɛ kä ciɛ rɛŋ. Kä te yɛn thi̱n, te yɛn thi̱n yɛn diaal, te yɛn thi̱n yɛn diaal ɛ ti la ruac, te yɛn thi̱n yɛn diaal. Mal, mal, Mary. Tɛ ram mi bɛl ciɛ rɛŋ. Kɛ ɣöö ciɛ rɛŋ ci kɛn kui̱di ɛ la̱t. Ciɛ rɛŋ ya kui̱di ɛ la̱t. Ciɛ rɛŋ ci run diaal ɛ ti te ɛ ko̱r. Kä thöm mi lɛl kɔn ɛ kɔn ɛn ɛ kɔn. Kuɛny ni kɔn lɔrä kä media. Ɛ wi̱c bär, bär, bär thɛɛk. Bär bä kɛ kɛ mec näk kɛ na. A tëë ni nɛy ti bɛl kɛ i̱ ŋuci na i̱ ya Makɔɔt pät duŋ mi ji̱n ji̱n wut mi bɛl ikɛ mɔ ŋuci ku ko̱o̱r kä Makɔɔt. Mi ji̱n wut mi ji̱n ɛ ji̱n wut wuni diri ku ko̱o̱r kɛ kä Makɔɔt diri wä te kɛɛl kɛ ciɛ rɛŋ diri ko̱o̱r wä tɛɛr. Bi kɔn naath bɛl kä media mäni mi ci ti thi̱n mäni mi bɛc yɛ kɛ bɛc dɛɛr adädiɛn kulɛ jek ni ɣöö ruac ni ji̱n. Alɔ ni Doctor Okony. Ɛn ɣöö yɛn mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k bia bär bia kɛ declare, bia war declare against Anyuak. Mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k ala thuɔ̱k yɛn Nuääri Ethiopia bia war declare against Anyuak. Ciɛ against Ethiopia, against Anyuak. Kɔ Ethiopia a göl kä Anyuak a göl. Yɛn Nuäär community kä Anyuak community bia dhil yi̱ŋ bia war declare against Anyuak. Ko̱r mi bi te thi̱n, ko̱r mi bi te thi̱n mi thil non stop, ko̱r mi bi te thi̱n tawali, tawali. Ɛ jɛn bi wi̱diɛn ben, ɛ jɛn bi wi̱diɛn ben. A kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn dee lat kɛ kui̱dun yɛn Nuäär Ethiopia. Min dɔ̱diɛn ɛ kuëth, kuëth. Ɛ la kuëth. Kä kɔn Nuäär wuni lamnɛ ca tiɛnɛ. Kuëth lamnɛ ca tiɛnɛ ji̱n mi ci gaak kä media mɛ kuëth inaath. Lamnɛ ca tiɛnɛ kuëth ɛ kuëth kɛ ji̱. Lamnɛ kuëth ɛ tiɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn dee mɛ rat dɔ̱diɛn bi temper bi ɛ lose emotion, bi ɛ lɛl, bi kuëth, bi kuëth, bi kuëth. Ken yɛ car agɔaa. Lam mi kɔn ɛ cäri mi kuëthi. Ala kuëth ɛmɛ, thɛl mi kuɔ luäŋ ɛ tɛmɛ, cäŋ ci raan kuëth thɛl mi kuɔ nööŋ.